Amezwaru-nni qqareɣ-as, nekkni zzman deg i d-nlul, tiṭ n ulizgar-nneɣ yuli, yis-sen i nqubel ddunit. Tinda wi teddin axlul, imiren ass-iḍ ur tettagad awet tmeddit. Ccɣel nxeddem-it seg wul, berrik neɣ mellul, negzem abrid i twaɣit, ɣas ur nseddeq ur neẓẓul, nexdem s uqeẓẓul, ma neggul leɛmer neḥnit. Wayeḍ qqareɣ-as lhemm abrid ḥusseɣ-as, yebda-yi-d lweswas seg uqerru armi d iḍarren. Mmi d-rebbaɣ d aterras, ɛettbeɣ fell-as ad tẓer ma acu s-iṣaren. Wwḍeɣ s axxam sliɣ-as, tenna-yas nanna-s awi-t s axxam n yemɣaren. Inṭeq netta yerra-yas, lemmer tesɛiḍ tissas netta i kem-id-ixtaren. Awal-a ɣas bru-yas, ma neddes fell-as, medden fell-i ara heddren. Wayeḍ xedmeɣ, wayeḍ qqareɣ-as, asmi yefreq Rebbi lerẓaq, mkul wa d acu i s-ifka, albaɛḍ ṭṭejra n lluz, yerna-yas acḥal d taferka, akken ibɣu waḍu ad s-ihuz, lɣella-s muḥal terka. Nekk yefka-yi ccejra ifires, lɣella-ines d tasellawt, ad tt-nxeddem, ad tt-nferres, zga-s tɣelli talawt. Kul ma as-feqdeɣ ɣur-s, ad iyi-d-terkeb tcallawt. Wayeḍ ifka-yi ccejra n ulmud, tezga-d rrif n yeɣẓer. Deg usawen kan i tgemmu, ma yessefqed ad tt-iẓer, asmi ara yeḥliǧ aseḥmu, d asɣar ad tt-id-iqedder. Ak yaɛfu Rebbi a xali. Allah ibarek. D ayen i t-id-iẓɛan. Talawt-agi neɣ tacallawt. Ur neẓri ara acu meqqar tacallawt. Tacallawt, ad isali. Tacallawt, a lḥaǧa ur zmireɣ ara ad d-neṭqeɣ. Ad tɛeddi fell-ak tcallawt. Akka.